Ngawua li si dombua eluaha si mane. Ya'ia da'ö lafo, ma bahasa Indonesiania warung. Lafo ba tanö bö'önia tampar, kata kerja ba bahasa Indonesia. Aefa moroi ba da'ö nö, ya'ia da'ö sikhö, artinya semut. Sikhö, sikhö. Laŵa'ö ia ba bahasa Indonesia kata-kata usir kucing. Ma ba li niha ba bahasa Indonesia. Aefa moroi ba da'ö nö ba tatohugö ita nasa, ya'ia da'ö te'u, ba bahasa Indonesia tikus. Ba na laŵa'ö ba li niha teu, ba bahasa Indonesia hujan. Amaehutara ha koma. Ba aefa moroi ba da'ö, ya'ia da'ö fakhe, ma wakhe, ba bahasa Indonesia nasi. Fakhe artinya tahun, diartikan bila ada kata tanya atau angka mendahuluinya. Ba oya danö bö'önia nasa zi dombua arti ba li niha. Ba tatohugö nasa ma ba tanö bö'önia. Moguna lalului ba labe'e fangaro'ö ena'ö lö tewu'a. Ba oya sa'ae geluaha ba khöda ba Danö Niha. Hulö zi mane da'ö nö saohagölö. Ba ya'ahowu, ya'ita ono niha faheo so ita misa ba danö sagaröu ba he ba.